«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Снегопад. Ҡар яуыу. Крупный снегопад. Күпләп ҡар яуыу. Крупный снегопад. Күпләп ҡар яуыу. Первый крупный снегопад в Уфе стал причиной больших пробок. Өфөлә тәүге тапҡыр күпләп ҡар яуыу сәбәпле урамдарҙа тығылыш барлыҡҡа килде. Первый крупный снегопад в Уфе стал причиной больших пробок. Өфөлә тәүге тапҡыр күпләп ҡар яуыу сәбәпле урамдарҙа тығылыш барлыҡҡа килде. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».